Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak Minang, alhamdulillahirabbil alamin, bersyukur kito kepada Allah, bersalawat kito kepada Rasulullah, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Pado malam kini, kito lah kembali bersama jo Mak Datuak Pangulu Marajo. Assalamualaikum, Mak Datuak. Waalaikumsalam. Sehat, Mak? Alhamdulillah, Mak Datuak. Mak Datuak, Pak? Ambo alhamdulillah, Mak. Sadang sehat bana kini ko. Alhamdulillah. Mudah-mudahan awak sadonyo selalu dilimpahkan Allah kesehatan andaknyo. Jadi, dunsanak Minang, pado kesempatan kini ko, kito akan mancubo mambahas jo Mak Datuak Pangulu Marajo mengenai topik nan paliang epik ko, Mak Datuak. Ya. Nomor satu kalau di Minangkabau tu adolah falsafah kito, adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Nan adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah ko, kalau buliah kito katoan, Mak Datuak, Ya. dunsanak Minang sadonyo, iko ko adalah sebuah identitas di kito sebagai masyarakat Minangkabau. Ndak hanyo kito doh sebagai urang Minang yang mengetahui falsafah iko ko. Tapi buliah kito katoan di dunia ko hanyo suku Minangkabau nyo nan bantuak iko falsafahnyo. Mulai dari, apo namonyo ko, termasuk matrilinealnyo, Mak Datuak. Iya, iya. Iya, dunsanak Minang. Tu ciek lai, apo intinyo yang nampak di ambo saketek, adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah ko aratinyo adolah urang Minang tu haruslah urang Islam. Nah, tu saraiknyo. Jadi, dunsanak Minang, untuak labiah detail, labiah jelasnyo mengenai topik kito pado kini ko, lansuang kito agiahan ka Mak Datuak Pangulu Marajo. Silakan, Mak Datuak. Ambo cubo, Mak Datuak. Siap. Ambo mulai sajo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sarupo nan lah Mak Datuak sampaian tadi, identitas di Minangkabau atau falsafah Minangkabau berpijak adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Aratinyo, nan kecek Mak Datuak tadi, haruslah nyo Islam. Iya. Tapi kalau buliah ambo mempertegas, ndak urang Minang nyo kalau ndak Islam. Iya. Ambo pertegas saketek. Iya. Ndak bisa nyo dikecek urang Minang kalau nyo ndak Islam. Adopun kamanakan awak umpamonyo, Iya. ciek jo duo tantu kan ka ado nyo tu, Mak Datuak. Pindah agamonyo, sacaro otomatis lansuang tabuang dari Minangnyo. Pakai apo tu, Mak Datuak? Maksud tu adokah sebuah acara khususnyo mangaluannyo atau baa tu, Mak? Ndak, sacaro perbuatan lansuang, tindakan lansuang, si mamak, si kaumnyo setempat dulu, lansuang nyo dibuang, ndak buliah pulang. Oh, lansuang dibuang, Mak Datuak, ya? Ndak buliah pulang, ha, tu. Kecuali hubuangannyo jo induak ayahnyo. Ha, tetap nyo komunikasi. Artinyo sacaro keseluruhannyo dibuang manuruik sapanjang adaik. Ha, kalau nyo hubuangannyo jo induak jo ayahnyo, tetaplah. Berarti di agamonyo lah indak, di adaik pun indak lansuang, Mak Datuak, ya? Lansuang otomatis bantuak itu. Ha, kecuali nan hubuangannyo jo urang tuo tadi. Nah, jadi kalau dipertegas, ndak urang Minang nyo kalau ndak Islam. Ha, bukan harus Islam nyo, bukan. Ha, sudah tu nan Mak Datuak kecekan tadi, falsafahnyo adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Mungkin untuak dasarnyo agonan adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah tadi, ado ampek parakaro lo, Mak Datuak, di nan adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah tadi, dasar dari kato falsafah tadi. Ya. Kalau buliah ambo mangecek, Mak Datuak, kito lah bacubo mauraian sitinah, ampek juo. Ya. Oh, di adaik basandi sarak, ado juo ampek pituahnyo yang harus awak ketahui. Mungkin nanti-nantinyo, pado umumnyo ampek-ampek sadonyo, apo, pambelajaran atau pegangan pedoman di Minangkabau ko. Ha, jadilah kito baliak, Mak Datuak, adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Paralu kito ketahui nan ampek parakaro tadi. Nan partamo tu, sarak, kalau awak duduak di adaik, harusnyo mambaconyo adaik dulu. Adaik manurun, sarak mandaki. Adaik manurun, sarak mandaki. Adaik mamakai, sarak mangato. Adaik basisampiang, sarak batilanjang. Adaik babuah sintak, sarak babuah mati. Nah, jadi ampek parakaro ko harus awak cubo, harus awak mampelajari sabananyo, dan kalau bisa awak pahami, bisa baru awak bisa mangarajoan ka kehidupan awak sahari-hari. Iya. Jadi, nan ampek tadi mah, Datuak, adaik manurun sarak mandaki, adaik mamakai sarak mangato, adaik basisampiang sarak batilanjang, adaik babusintak sarak babuek mati. Itu nan ampek. Baa mangko dikatoan sarak manurun adaik mandaki? Iya. Jauah sabalun iko lah bagalanggang mato banyak, pado umumnyo awak di Minangkabau ko tahu, ado namonyo Plakat Bukik Marapalam, iya, mungkin di tahun 18-an. Kito ndak membahas itu, mau pastinyo tahun 18-an atau 17-an, tapi nan jaleh Plakat Marapalam tu mensahkan, bukan menyetujui lai, Datuak. Sabalun disahkan tu, urang Minang lah banyak manganut Islam. Lah mamakai Islam tu, cuman supayo kuaik adaik ko tadi, dibueklah plakatnyo di Bukik Marapalam, adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Nah, mangkonyo timbua kesepakatan tadi mambuek plakat, itulah nan dikatokan adaik manurun sarak mandaki tadi. Baa mangkonyo dikatokan manurun, urang Minang ko nyo ndak lansuang sakali tarimo doh mah, Datuak. Disampaian bana kebenaran tu, lun bisa nyo manarimo sacaro spontan. Dicaliak-caliaknyo dulu, dipatuik-patuiknyo, diraso-rasoannyo, lah taraso dinyo beko baraso batua, baru dipacik areknyo, diganggam taguahnyo sasudah itu. Nah, aratinyo, tunduak urang adaik ko ka kebenaran tadi. Ah, itulah namonyo di manurun. Nah, mangkonyo dinamoan sarak mandaki tadi, dek urang agamo tadi, karano iko kebenaran dari Allah, nyo ndak bosan-bosan, ndak panek-panek, ndak maraso latiah, nyo tetap diusahonyo jo manyampaian kebenaran tadi. Aratinyo itulah nan dikatokan mandaki manuruik adaik Minang. Jadi sarak mandaki, adaik manurun, batamu jalannyo di kesepakatan tadi. Disahkanlah, dibuek plakatnyo di Bukik Marapalam. Jadi kalau ado urang mangecek adaik manurun ko karano turun dari darek, sarak mandaki dari Piaman, itu sah-sah sajo. Tapi kalau nan manuruik intinyo bana, tunduak atau takluaknyo urang adaik di Minangkabau ko kapado ajaran agamo nan, ajaran Islam yang dibaok dek pengembangan atau penyampaian Islam tadi. Urang agamo pun, walaupun ndak ditarimonyo sacaro lansuang dek urang adaik, inyo ndak pernah bosan, ndak pernah panek. Tetap nyo, tetap nyo manyampaikan kebenaran tadi. Itu nan mangkonyo disabuik di dalam adaik, adaik manurun, sarak mandaki. Baa lo mangko dinamoan adaik mamakai, sarak mangato. Nah, samo nan lah kito cubo sabalunnyo marantau mangenai sitinah, sagalo macam, banyak pambelaian adaik di Minangkabau ko. Itu adolah caro atau perintah adaik untuak mangarajoan agamo. Jadi, sabananyo perintah adaik mangarajoan sesuatu tu adolah manyuruah mangarajoan apo yang lah diperintahkan agamo. Aratinyo, nan dikarajoan di adaik tadi sabananyo perintah agamo yang dikarajoan. Apo yang lah disuruah agamo dikarajoan dek adaik. Cuman, dek awak di Minangkabau, dikarajoanlah caro manuruik adaik Minangkabau, nan dikarajoan tu adolah perintah agamo. Jadi, adaik mamakai tadi, sarak mangato, ndak ado urang Minang nan mambuek doh, Mak Datuak. Inyo mangarajoan nan lah ado dari hukum Islam tadi, dari agamo tadi, dari perintah agamo ko lah nan dikarajoan manuruik adaik. Jadi, adaik mamakai sarak mangato tadi, dipakai tu, mukasuik tu kan lah bahaso adaik. Iya. Sabananyo nan intinyo bana, adaik mamarintahkan sacaro adaik mangarajoan urang Minangkabau, mangarajoan perintah agamo tadi. Perintah agamo. Nah, tu mangkonyo adaik mamakai sarak mangato. Nah, kalau nyo masuak ka adaik basisampiang sarak batilanjang tadi, karano perintah ko perintah agamo nan dikarajoan di Minangkabau, dikarajoan sacaro adaik. Nah, urang Minang ndak bisa tumbuak batang doh, Mak Datuak. Aratinyo, nyo harus basisampiang manyampaiannyo. Kalau tumbuak lansuang tu, itu ndak pakaian urang Minang. Nah, kalau agamo, agamo tarang-tarang mah, Datuak, kalau itam, itam, putiah, putiah. Haram, halal, sah, batal, harus jaleh. Cuman di Minangkabau, di karajoan nan parintah agamo tadi, panyampaiannyo agak malirang. Contoh di ma Datuak kan, sumbang salah. Sumbang salah tu, itu mengacu kapado asusila. Badoso tu, tu mendekati zina, tu. Kan harus dijalehan dalam. Kalau agamo mangecek tarang-tarang sajo, nah, tu nan batalanjang tadi. Kalau di adaik, karajo kalian tu sumbang salah. Manuruik sapanjang adaik. Ndak buliah dikarajoan. Aratinyo, inyo lah mendekati zina. Sumbang salah bahaso. Jadi, kato maleriang tadi, hanyo manyampaikan apo parintah agamo tu sacaro di Minang, karano memang kato yo kato maleriang, kato mandaki, kato mandata, kato basisampiang, kato bapantun, kato baibaraik, itulah nan Minang tadi bahasonyo. Nah, kalau kito masuak ka adaik babuah sintak, sarak babuah mati, kalau Al-Quran jo hadis ndak bisa diago-ago, rumah Datuak. Tu mati tu, tu baku, ndak bisa dianjak. Siapo pun sampai kapan pun ndak bisa dianjak. Nah, sarak adaik babuah sintak tadi, ko sarak babuah mati, adaik babuah sintak, baru adaik ko karano disesuaikan mangarajoannyo parintah agamo tadi jo kehidupan dak di Minangkabau. Kalau nyo ndak sesuai lai model zaman, baru usang-usang dipabarui, lapuak-lapuak dikajangi. Aratinyo, ndak sampurno parintah agamo ko dikarajoan sacaro adaik tu lai, tu harus dipelok-i. Nah, mungkin dalam masalah ko, Mak Datuak, mancarian jalan kalua, kalau ado sasuatu masalah ndak bisa dikarajoan lai manuruik nan lah disepakati dahulu-dahulunyo dari niniak moyang awak. Contoh ni, Mak Datuak, kito babaliak, disabuik sajo babaliak ka surau tadi. Kan ndak mungkin anak kamanakan kito disuruah lalok ka surau kini. Nah, tantu usang-usang dipabarui. Nan parintah agamo ko tetap awak jalanan. Nan sacaro adaik babaliak ka surau, nan lalok surau tadi, baa caro solusinyo? Itu nan usang-usang dipabarui tadi. Itu nan babuah sintak tadi. Inyo ndak mati doh, Mak Datuak, ndak babuah matinyo doh. Nah, supayo pambalajaran di surau tadi, caro pambalajaran nan dahulu di surau tadi tetap berjalan, karano iko adolah mampalajari agamo. Nah, ndak mungkin urang baliak surau, mungkin dicarian jalan lainnyo. Contoh nan sarupo carito ka Mak Datuak, surau tu kan ndak harus di surau, ndak harus di musala. Tampiknyo. Di rumah, mungkin dulu bisa sairiang sajalan, kini ciek guru agamo, ciek guru adaik kan bisanyo disatuan saja, sajalan. Nah, itulah nan dikatoan adaik babuah sintak, sarak babuah mati tadi. Jadi, nan ampek iko ko, Mak Datuak, kalau batua-batua awak paham, awak karajoan, seluruhnyo tadi tu, mulai dari adaik manurun sarak mandaki, adaik mamakai sarak mangato, adaik basisampiang sarak batilanjang, adaik babuah sintak sarak babuah mati. Iko sabananyo intinyo bana, Mak Datuak, mangarajoan ugamo, dasarnyo Al-Quran jo hadis. Nah, pertanyaannyo kini, sajauah ma awak paham di masalah iko, tamasuak ambo. Nah, sasudah awak paham, baru awak bisa mangarajoan. Baa caro mangarajoan awak, jan ka paham so, ndak pernah lo mampalajari. Tantu ndak mungkin bisa apo nan manuruik awak di Minangkabau ko berharap mangarajoan itu. Kalau awak jan ka paham lai baraja sandamo umpamonyo. Nah, kini ko sajauah ma lo urang tuo-tuo atau urang nan punyo kapasitas ilmu tentang adaik basandi sarak tadi, amuah manyampaian atau mangembangkan atau maimbau untuak nan mudo-mudo baraja. Nah, iko kan tugeh urang tuo-tuo. Nah, babaliak jo Mak Datuak. Ikolah niniak mamak, alim ulama, tahu cadiak pandai, urang tuo-tuo, atau nyo tokoh-tokoh masyarakat, gitu. Nah, iko harus bakarajo samo. Umpamo, Datuak, yo, amuah namo maimbau, umpamo, yo, maimbau seorang kamanakan atau anak. Kalau ayah induaknyo ndak manyokong, ndak bisa, Datuak. Iya. Nah, sejauah ma ambo bisa mamantau. Tantu harus ado dorongan. Jadi, karajo samo ko sangaik dibutuhkan, sangaik diparaluan untuak mancapai apo nan lah dijadian di Minangkabau sabagai falsafat tadi. Nah, mungkin itu sakiro-kiro, Datuak. Buliah ndak kito sabuikan lah tu, Datuak Pulo Marajo? Adaik ko basandi sarak, sarak ko basandi Kitabullah. Apokah aratinyo tu bisa kito kecekan? Urang nan bisa mangarajokan adaik ko dengan baik, harus inyo punyo sabuah dasar agama nan baiak pulo. Jadi, apokah kalau urang tu nyo baradaiknyo ko nyo kurang rancak, buliah kato agamonyo kanai dah, Datuak? Nyo urang adaik ko misalnyo, contoh. Iya. Ha, kan ado urang kini ko oknum, ha, oknum. Oh, kok manjua lah nyo nan ndak punyo inyo. Iya. Bisa ndak awak katoan baso inyo mangarajoan adaik nan salah tu karano dasar agamonyo nan salah tadi tu, Mak? Minta maaf, Datuak. Kalau buliah ambo manyimpulkan adaik Minangkabau ko, yo samo jo nan Datuak kecekan tadi. Maaf, Datuak, ka dunsanak nan mandanga, kalau urang adaik ndak punyo dasar agamonyo doh, ndak kuaik agamonyo doh, ndak bisa nyo paham jo basuo paham adaik doh. Karano memang adaik ko basandi sarak. Itulah disepakati. Aratinyo, kalau ndak ado dasar agamonyo, ndak kan bisa nyo dapek paham adaik tu doh. Ah, ya itu. Kiro-kiro bantuak tu, Datuak. Kalau buliah ambo agak saketek manajaman kato tadi. Nah, baa ka mancontohnyo, Datuak, nyo ndak bauluak doh. Solatnyo indak doh, gitu. Gadang sakali tiok Jumaik sajo. Gadang sumbayang rayo sajo. Gadang sumbayang rayo sajo. Jadi, dasar agamo ko memang harus didahuluan, Datuak. Walaupun sacaro adaik, walaupun agamo tu lah dipelajari sacaro adaik tadi, tapi kalau ndak ado dasarnyo, ndak kuaik pahamnyo tentang agamo, nah, ndak akan bisa dapek paham adaik. Jadi minta maaf lo, ambo sakali lai, Datuak. Kan banyak urang adaik kini, Datuak. Urang tahu jo adaik, santiang pasambahan, falsafat-nyo hebat, bapidatonyo mahir. Iya, iya. Pantun, kurenaik, sagalo macamnyo. Santiang, ya. Oh, salasai dek baliau. Tapi banyak kurenah yang ndak elok. Ditaratiknyo kanai. Disitinahnyo ndak batua imbauannyo. Samantaro ilimu adaiknyo lah cukuik banyak kalau kito simak. Apo nan kurang? Paham di ilimu tadi ndak basurinyo. Karano agamonyo ko tadi yang Nah, karano dasar agamo tu tatingga. Dasar agamo ko tatingga, ndak diagiah dek Allah paham ka inyo masalah adaik lai. Kalau Mak Datuak ka sinan, tambah tajam nyo, Mak Datuak. Jadi, kan mungkin awak ndak pernah manyambah Allah, awak diagiah dek Allah. Oh, ndak, itu lamak bana iduik, Mak Datuak. Ndak mungkin lah. Ndak mungkin, Mak Datuak. Iya, iya, iya. Sanang bana awak jadi manusia. Begitu bangganyo awak jadi masyarakat Minangkabau, kan, Mak Datuak, yang agamo yang manjadi pondasi di sebuah adat di awak. Dan memang ndak ado tu di dunia tu, Mak Datuak. Dan lah diakui baso adaik awak ko memang salah satu adat yang terbaik. Dan bisa lah dibuktikan dengan makanannyo pun. Randang tu memang makanan terbaik, terenak di dunia. Ha, kan bantuak itu, Datuak. Ndak mungkin urang biaso-biaso nan mambuek bantuak itu lah. Ha, kan iyo, Datuak, tu. Kalau urang biaso-biaso, nan lamak tu banyak. Betul. Banyak makanan nan lamak. Iya. Tapi nan diakui dunia, makanan ko nan paliang lamak nomor satu, ko mah urang Minangkabau nan mambuek. Randang namo. Walaupun itulah diambiaknyo lo di Malaysia, ya. Hanyo aku akui sajo lah. Jadi aku akui Malaysia, ya. Cuman mungkin dek nyo sarumpun jo awak nan Ah, ya, mungkin sajo. Mungkin tantu ado lo dasarnyo di baliau. Kalau Mak Datuak kecekan Minang, randang tadi. Iya. Karano adaik ko basandi sarak, randang tu memang Minangkabau yang punyo, yang mambuek. Ya dak? Iya. Otomatis Iya, iya, iya. dagiangnyo pasti halal. Pasti halal. Jo bismillah nyo dabiah. Jo dabiahnyo jo bismillah. Binatangnyo pun tantu binatang nan halal. Iyo, asa pitihnyo kajian itu nan halal sajo tu, mako salamaik rasonyo. Patang ko kan ado isu nan randang babi sagalo macam kan. Iya. Berarti itu ndak urang Minang. Dan namonyo mungkin ndak randang harusnyo. Mungkin ndak randang, ndak harus randang namonyo, kok goreng, kok alah namonyo, kok apolah, terserah lah di beliau kan. Tapi kok dapek jan dipakai lah namo randang tadi. Iya. Kok dapek. Mungkin itu maratua. Jadi, urang Minang, kalau nyo ndak ado dasar akidahnyo yang kuaik tu, susah nyo dapek paham adat. Ilmunyo banyak maratua, bisa sajo bantuak itu. Tapi nan paham tadi ndak bisa. Ndak dapek dah. Nan paham apo tadi, ya. Contoh lah maratua kan, banyak kini maratua kusuik manjinjo, karuah mangunda-ngunda, barundiang nak manang surang. Agamo ndak manyuruah takah itu. Ndak buliah di agamo berdiskusi alot, ndak buliah, ndak boleh. Tetap basandi ka sarak tadi. Kalau iko ko parundiangnyo ndak sasuai jo sarak, yo kito tinggaan basamo. Nah, kiro-kiro bantuak itu maratua. Jadi, kalau dipatajam, kecek maratua tadi ko, ambo maaf maratua. Walaupun banyak, sangat banyak mungkin urang Minangkabau yang mangecek sarupo nan ka ambo sampaikan ko. Ambo sangat bangga kalau ado bisa ambo nomor satu di Jawa Tengah, ambo bangga jo Minangkabau. Iya. Ha, gitu. Contoh di maratua kan, ambo pernah jo diskusi maratua. Kini namonyo ado teamwork. Kerja tim, solid, macam lah istilah tu kan. Minangkabau ni saisuak maratua, gotong royong ko lah sangat ditekankan maratua. Saisuak, ya. Saisuak maratua, gotong royong. Aratinyo barek samo dipikua, ringan samo dijinjang, ka bukik samo mandaki, ka lurah samo manurun. Malu samo dituntuik, tuah samo dicari. Ndak ado nan barek kalau sapu lidi maratua, sapu lidi karambia maratua, dikabek jadi ciek, diagiah tungkek, diagiah tangkai, disapuan jo urang nan ahlinyo, rimbo rayo di alaunyo mah maratua. Ha. Iya, rimbo rayo, ya. Rimbo rayo alaman tu di alau tu mah. Ha. Tapi kalau cieknyo, walaupun sagadang batang pinang, ndak ado gunonyo. Paliang-paliang untuak oleh-oleh urang manjek batang pinang. Iya. Ha. Pakai dekat kuciang. Ha, tu. Ha. Jadi, iko ko lah dalam pameliharaan adat Minang, maratua, sangat banyak ko maratua. Aratinyo perintah adaik ko untuak mangarajoan agamo tadi. Jadi, awak ko memang masyarakat yang, Minangkabau ko sangat agamais berarti ya, maratua ya, awak ko ya. Kan otomatis bantuak itu, atau memang agamo yang awak karajoan sajo dengan caro adaik ko tadi. Ambo saketek maratua, ambo minta maaf ka dunsanak pamisa nan ado ko, nan mandanga video ko. Urang Minangkabau lah makan riba salalu salamo nangko. Iya. Ambo kurang setuju. Ambo kurang setuju, ya. Cubo Mak Datuak cari surek-surek saisuak di bawah tahun 90-an lah. Ndak ado pagang gadai Mak Datuak. Pinjam meminjam. Pinjam meminjam. Ha, ndak ado pagang gadai. Pagang gadai ko berarti bahaso awak kini ko, ya? Ndak tahu ambo bilo bagesernyo bahaso ko. Ambo barapo wakatu nan lalu, ambo cubo buka-buka, bacari-cari surek-surek lamo, ndak ado basuo ambo pagang gadai Mak Datuak. Pinjam meminjam. Si A meminjam pitih ka si B, supayo pitihnyo ko kepercayaannyo ado, dipinjaman lo sawah ka si B. Bahaso urang kini ko borohnyo ko, ya. Mungkin bahaso kini borohnyo. Tapi, jaminan, ya. Mah, ndak tahu urang dulu boroh sagalo macam. Supayo anu, apo kekuatan ambo manyalang pitih ka kak. Ado ambo salang lo sawah ambo sapidang ka kak. Kiro-kiro bantuak tu. Pinjam maminjam lah ado Mak Datuak. Akadnyo jaleh, ya. Jaleh Mak Datuak. Iya. Ambo karano memang ado urang tuo ambo, induak ambo mangarajoan itu, tantu ambo ingin tahu. Iyo, ruponyo ndak basuo ambo pagang gadai Mak Datuak. Pinjam maminjam. Nah, tapi ndak tahu lah, tu lah disarahlah beko ka ahli-ahli agamo. Cuman tapi nan jaleh, ambo kurang setuju. Samo Mak Datuak. Karano kalau kito katoan koko dulu, ya. Dulu siang manjan perbankan syariah ko kinyo tu lun ado lai tu. Lun ado lah, Mak Datuak. Ya. Tapi kalau dasar awak ko tadi ko memang lah adaik basandi sarak, sarak basandi kitabullah, tantu kito babek sangko andaknyo ka niniak moyang kito. Kapado kito bahwa mereka ko, inyiak-inyiak kito ko dulu dalam sebuah bermuamalah ko tadi. Ya. alah mangarajokan sasuai dengan syariat. Tapi mungkin untuak wawasan jo ilimunyo, tantu alun bantuak awak kini lai. Tapi ambo danga dari kecek Mak Datuak tadi tu, ambo salangan iko. Ah, etek salangan lo, akak salangan ka ambo iko. Ya. Kan akadnyo jaleh. Jaleh. Kalau kini mangko nak jaleh tu apo? Inyo ka mambali oto. Ya. Keceknyo untuak urang kuliah anaknyo. Iya, iya, iya. Di situ bedonyo mungkin. Akad nyo ko nak jaleh lai. Jadi, apo namonyo, kalau ambo yakin, insya Allah ambo yakin, ambo babuek sangko jo inyiak-inyiak kito nan dulu, bahwasanya kalau nan bantuak tadi tu alah sasuai mereka gunakan jo zaman wakatu itu tu, Mak Datuak. Nyo bantuak kalau, Mak Datuak, kalau memang ado semacam ado keraguan, kan bisa kito cari tahu ka urang nan ahlinyo. Ado ndak hadisnyo, Al-Qurannyo baa, sagalo macam. Tantu di siko ko, kalau di Minangkabau, malin lah posisinyo. Malin, ya. Malin galanyo. Ha, jadi malin ko urang yang labiah banyak paham agamonyo daripado nan lain. Nah, iko ko Mak Datuak, ko manuruik ambo ko Mak Datuak, yo. Ya. Ha. Memangnyo, mubalig atau buya, ustad kini, kini sajo yang ado di Minangkabau. Samantaro lah sajak zaman sisuak, adaik ko basandi sarak, Mak Datuak. Apo pangkajiannyo ko memang bisa saketek dikecekan randah, ndak mungkin juo kan. Ndak mungkin, ya. Nah, mungkin contoh dari Mak Datuak, kalau masalah akad tu Mak Datuak. Dulu Mak Datuak, kalau urang jua bali, manggaleh nyo di pasa, badagang. Kalau ambo mambali baju umpamonyo, sudah negosiasi ko pas, bara haragonyo, katakanlah 100 ribu, nah, bayia 100 ribu. Sudah bayia 100 ribu, kalau nyo laki-laki, salam. Ado nak sampaian. Ko barakaik nan pai, salamaik nan tingga. Ha. Baitu akaiknyo dulu, Mak. Akad dulu ditambahkan bakarilan. Bakarilan. Ah, iya. Nah, kini kan galak, ya, buliah dikecekan, lah jarang bana di takarajo. Ndak ado tadanga raso untuak itu lai, Mak Datuak. Ambo masih yakin ado. Di ambo ndak ado tadanga lai, mungkin ndak jarang ka pasa. Ya, mungkin itu Mak Datuak nan adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah tadi, kesimpulannyo, memang kalau Mak Datuak mangecekan tadi, ambo mampatajam. Ndak urang Minang nyo kalau ndak agamo ndak Islam. Kadang kan kini ko lah banyak lo nan suko mausiak-usiak Minangkabau ko, Mak Datuak. Mudah-mudahan namonyo awak ko badunsanak sadonyo, kan agamo nan maikek awak lai, bahwa awak ko badunsanak, dek awak ko adalah seiman. Nah, cuman kini ko karano banyak urang-urang usil, manggaduah-gaduah Minangkabau ko, mambuek kito ko barantam satu samo lain, ha, mambuek awak basiarak jo suku-suku nan lain bagai. Ha, baa manuruik Mak Datuak ko, saketek lai, kalau buliah ambo mintak wakatunyo. Baa supayo kito ko Minangkabau jo suku-suku lain ko ndak tumbuah gesekan. Karano kini ko memang zaman era teknologi ko, yang canggih ko, kalau dulu urang nan mangecek ko piliah, Mak Datuak. Iya. Ado sakolah khususnyo dulu, ado tampeknyo, ado bajunyo, baru bisanyo mangecek untuak urang lain. Baru bisanyo didanga dek urang nan banyak. Kalau kini ko sumbarang sajo, Mak Datuak. Lai ba-HP nyo. Iyo. Ha, lai pandai nyo bersosial media. Nyo buliah mangecekan a sajo. Kok ka tasingguang urang, kok ka sakik ati urang tu kebebasan berekspresi dan berpendapat. Ha, dilindungi di undang-undang keceknyo. Kini, kalau dulu tu berpendapat, kini ko mulai namo tu membuli. Ha, bak kecek tadi tu, ado nan randang babi lah, sagalo macam lah, adonyo bebas bantuak itu tu. Akhirnyo beko apo tu, nan mangomentari ko ndak urang nan mambuek tu, ndak tu, suku lain. Iya. Alah Minangkabau ko apo bana, kalau haram je lah dimakan. Ah, kan bantuak itu. Ah, malah bisa lo urang manyabuik beko. Randang tu kan ndak ado agamonyo doh, rasonyo. Akhirnyo kan beko tu awak jo dunsanak-dunsanak awak di suku-suku lain, agak bagesek-gesek jadinyo, Mak Datuak. Ah, baa nan rancak caro kito manjago ukhuwah awak ko tadi, tah. Karano bagaimanapun banyak nan berang, Mak Datuak. Tamasuak ambo. Lah yakin tu masalah nyo ndak sanang bantuak itu tu, Mak Datuak. Ya, sabananyo, Mak Datuak, ya, kalau dalam analisa secara umum, tantu basuo jo pituah. Karano memang adaik mamakai tadi tantu disampaikan dek pituah. Ya. Jo pituah manyampaiannyo. Ciek jari manunjuak, ampek nan untuak awak, Mak Datuak. Artinyo, introspeksi diri ko paralu sangaik. Ya. Kana diri kecek awak di surang. Awak iduik ka mati ko kana diri awak. Jadi, perbuatan-perbuatan nan kurang elok, tantu kalau awak takana iduik ka mati, mangana diri tadi, tantu ndak Dak takarajo nan buruak tadi, bausaho manghindar gitu. Nah, kalau awak bapunyo parak tanaman, yo pagalah rapek-rapek. Kalau paga parak ko ndak ado, tantu sumbarang masuak samo, Datuak. Iya, iya, iya. Nah, kini pertanyaannyo sederhana, Datuak, tamasuak ambo pribadi, Datuak. Apokoh awak di Minang ko memang lah batua-batua mamahami adat istiadat wak sacaro yang diharapkan dek Minangkabau saisuak? Iya. Kalau ulama sawah, nah, kenapa murah tu masuak? Kalau memang jati diri awak ko memang bakecek Mak Datuak tadi, identitasnyo adaik basandi syarak, syarak basandi kitabullah. Kalau memang ado yang membuli, sabar, tapi cari solusinyo untuk malawan atau mengkanter itu, ya. Mengkanternya tadi. Nah, harus sabar dulu kan. Kalau ndak sabar, nah, aka sehat hilang ya, Mak. Aka sehat hilang. Kawadak setan. Iya. Nah, iko ko, walaupun nak danga iko ko sangat, sangat tajam, sangat mengganggu perasaan awak, ya, awalnyo harus diawali dengan sabar dulu, baru awak bisa berpikir jernih untuk mengkanter tadi. Iya. Nah, ndak bisa disalahkan Mak Datuak. Oh, si A, si B, urang ngomel segala macam. Pertanyaan diri awak dulu. Kalau memang ndak batua itu, kenapa harus usil? Kenapa harus tasingguang bana? Kecuali urang Minangkabau ko lah kapia sanyo, ya tu, iyo berang awak urang tu. Tapi, ya tu namonyo, nan kini ko kan memang mungkin di akhir zaman ko, Mak Datuak, ya, memang zamannyo fitnah banyak. Nan urang mangatoan yang salah ko, salagi lantang suaronyo, salagi kareh suaronyo, Ya. tu ado backup di balakangnyo, ndak mau tahu urang. Nyo manariakkan sesuatu yang salah pun, salagi lantang suaronyo, nyo piti. Karena apo tu, banyak orang-orang benar kini ko memilih diam, kan itu, Mak Datuak. Nyo benar, tapi nyo pilih diam. Karena apo tu, power awak ndak ado lai, kekuatan awak lah banyak kurang. Benar tidak cukup, Mak Datuak. Ah, iya. Benar tidak cukup kalau ndak punyo ilmu lo untuk mengkanter urang. Nah, sementara bakecek Mak Datuak tadi, bana babaliak ka surau ko sejauh ma ko, sejak tahun 98, Perda Sumatera Barat ko sejauh ma dikarajoan dek awak-awak nan tuo-tuo kini. Kalau baliak habis tu, ya, Mak. Baliak ka situ kan? Ndak bisa doh, Mak Datuak. Benar sajo awak. Tanpa ilmu awak untuk manyampaiannyo, ndak bisa. Kalau adu argumentasi lah, kalah anu sajo awak, Mak Datuak. Kalah taruh, eh. Ya, kalah taruh awak. Ah, tu kan ndak randang, ndak ado dalam Al-Quran dah. Hadis ndak ado doh, cak. Randang tu kan buatan manusia di Minangkabau kan. Ya. Apo anu je lah. Banyak orang bisa berdalih untuk mapan. Mancari ilah urang tadi kan. Bakecek Mak Datuak, kalau ndak jo ilimunyo, karajo nak jawek, itulah kalah taruh soal. Kalah taruh. Nah, tu mangko mukicin tadi. Ciek jadi manjak, ampek nan tu awak. Pareso diri awak kan. Kalau Minangkabau, sekonyo pareso Minangkabaunyo. Bako masuk-masuk surang ka parak awak, ya. Masuk-masuk surang ka parak awak. Parak awak lah, ya. Ya. Nah. Betul. Mungkin itu Mak Datuak. Jadi mungkin dunsanak ambo nan mandanga, kalau ado rasonyo nan agak kurang tapek, kurang di barih makan paik, kurang takuak tabang tibo namonyo, tasingguang ko bakeh ka naiak, talintuang bakeh ka turun, dengan sagalo karandahan ati, ambo minta maaf ka dunsanak nan basamo. Samo-samo, Mak Datuak. Mungkin itu Mak Datuak, karano mungkin iko ko agak saketek, ado agak kareh, agak tajam gitu kan. Jadi, mungkin itu sajo Mak Datuak. Terima kasih Mak Datuak Pangulu Rajo. Jadi, dunsanak Minang, alhamdulillah, tema kito pado hari kini ko mengenai falsafah atau identitas kito sebagai masyarakat Minangkabau ko, adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah ko, sakiro-kiro alah kito bahas dan lah dijelaskan lo dek Mak Datuak Pangulu Marajo. Mudah-mudahan apo nan lah kito diskusikan atau kito bincangkan pado kesempatan kini ko manjadi manfaat dan bisa mambuek kito ko labiah samakin mampalajari, labiah samakin mancintai adaik jo tradisi kito ko, supayo nan nilai-nilai agamonyo tetap salalu kito bawa dalam kehidupan kito sehari-hari. Jadi, mungkin untuk kesempatan kali kini ko kito cukupkan sampai di siko dulu. Insya Allah, bisuak-bisuak kito cari lo tema nan menarik lai, Mak Datuak, ya. Insya Allah, insya Allah, Mak Datuak. Tarimo kasih dunsanak Minang. Banyak maaf, kami pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.